Mo pa pou al tro lwin, bann kamarad, bann patriot ki la. Zot deza konn listwar de labolision de lesklavaz. Zis seki mo ti ena pou dir zot ki la, nou tou ki la, nou bizin rekonesan anver nou bann anset, anver bann esklav maron ki finn derasine depi zot pei, depi zot kiltir, e finn amenn zot isi, lor nou later Moris. E san pli tarde, bann kamarad, mo pa pou al tro lwin, mo pa pou al tro long dan mo bann parol, mo pou invit kamarad Tania Diolle pou vinn adres zot kelke mo. Kamarad Tania Diolle, silvouple. Bonswar, mersi pou zot prezans zordi. Donk zordi, le mouvman patriotik inn tenir a fet laliberte. Aster ki nou pe rod dir pou fet laliberte, souvan nou bann zenes, bann dimoun ki inpe pli gran dimoun ki mo isi, pli vie, nou kone ki nou pei inn pas par boukou faz dan so devlopman. Me bien souvan nou bliye soufrans nou bann zanset. Soufrans ki zot inn viv e ki'nn fer ki nou'nn vinn sa pei la zordi. Nou ena boukou zafer ki bon. Kan nou konpar nou avek bann lezot pei, nou realize ki nou dan bien. Me selman enn zafer ki zame fode pa nou bliye. Kouma nou'nn ariv isi? Kouma nou'nn ariv kot nou'nn arive? Avan, sa pei la pa ti ena dimoun. Apre, avek letan, ena bann Franse inn vini, zot inn amenn bann esklav. E zordi, nou pe komemor labolision, seki nou apel lesklavaz, e nou pe fer nou enn devwar rapel nou bann zanset esklav e zot kontribision dan nou pei. Apre nou bann anset esklav, ti ena nou bann anset, bann travayer angaze depi Lenn. Me zordi, mo ti pou kontan koz enn size ki apel le mize de lesklavaz. Boukou dimoun pa konpran kifer pe koz mize lesklavaz. Mize lesklavaz, li enn zafer inportan, gouvernman inn promet pou fer li, e nou atann ki Premie Minis tenir so parol e fer li. Kifer? Parski mize lesklavaz pou fer nou rapel nou bann zanset afrikin. Mize lesklavaz pou konekte nou avek pei nou bann zanset, kouma Madagaskar, Mozanbik. Zordi, nou ena enn invite doner dan sa pei la, prezidan mozanbikin. Kifer sa bann kamarad? Fode pa bliye ki nou bann zanset sorti Mozanbik, Madagaskar, Lenn ek bann lezot pei. Nou ena bann lien avek Lafrik. E sa mize lesklavaz la, li bizin vinn enn realite. Parski Moris ena enn plas privilezie. E kouma li privilezie? Moris, lepok lesklavaz, lepok kolonizasion, li mem ti sant dan Losean Indien. Sant administratif, savedir komers esklav ti pe pas par Moris. Pe inport kot zot ti pe ale. Deziem pwin, se ki kouma tou segman popilasion, bann desandan esklav bizin kav ena enn lidantite. Zot bizin kav kone kot zot gran dimoun sorti. Zot bizin kav kone ki soufrans zot bann anset, nou bann anset, finn gagne pou kontribie devlopman nou pei. Se nou bann anset esklav ki'nn fer nou pei koumans prospere, ki'nn amenn labaz pou prosperite dan sa pei la. Se nou bann anset esklav ki'nn netway sa pei la, ki'nn konstrir Port Louis. Answit, bann lezot anset inn vini, inn kontribie ankor plis. Me li inportan ki zame, zame nou bliye nou bann anset esklav. E akoz sa, sa mize la, li extra inportan. Parski zenes zordi, pou to kone kot to ale, to bizin kone kot to sorti. To bizin rapel ki to anset inn mor, inn met so lasier, so disan pou konstrir sa pei la. Si to konn sa, to pou konn gard to pei, to pou konn gard tomem. Parski nou pe koz nou lavenir. E pou koz nou lavenir, nou bizin kone kot nou sorti. E gras a sa mize lesklavaz la, enn zafer mo pa'nn dir zot, ena enn organizasion ki apel UNESCO. Sa organizasion UNESCO inn dir sa mize lesklavaz ki bizin mete dan Moris la, ki Premie Minis inn fini dakor pou mete, li pou trouv li lor seki nou apel larout lesklavaz. Ki vedir, li konekte nou direk avek pei nou bann zanset. Li konekt nou direk. Savedir, kan pou koz lesklavaz dan Lafrik, Moris pou ladan. Moris pou lor sa larout la, akoz linportans ki Moris ti ena sa lepok la. E nou bizin reklam sa linportans la. Nou bizin zordi asire ki nou pa bliye nou listwar, ki nou pa bliye nou linportans, e sirtou zame, zame bliye pei nou bann anset. E enn dernie rezon ki fer li bien inportan, momem, mo ti ena lokazion kan mo ti travay liniversite, mo ti fer bann resers ansam ek bann kamarad istorien. Mo pa istorien, me parski mo'nn konpran linportans sa mize la, mo ti pe donn zot enn koudme, mo ti pe akonpagn zot. Boukou vilaz kot nou ti pe desann, kot ti ena bann desandan direk lesklavaz, premie zafer zot dir nou, nou pa kone kisannla nou ete. Nou pa kone kisannla nou sorti, e kisannla kot nou sorti, kisannla e kot nou bann anset sorti. Nou pa kone ki linz nou bann anset ti pe mete. Nou pa kone kouma zot ti pe viv. Nou pa konpran kouma zot ti pe viv. Koumadir inn efas memwar. Inn efas enn bon parti memwar nou bann kamarad desandan lesklav. E zordi ki fer li inakseptab, parski kan nou pe koz Moris, ki nou selebre? Interkiltiralite. Interkiltiralite ve dir kwa? Listwar lesklavaz ena enn linpak lor nou. Listwar angazism, bann travayer angaze ena inpak lor nou. Mo enn prodwi sa listwar la, ou enn prodwi sa listwar la. Si nou listwar pa konplet, si nou pa konn tou faz sa pei la, tou faz soufrans sa pei la, tou faz kontribision prosperite sa pei la, nou listwar res inkonplet. E antan ki enn nasion, nou res enn nasion inkonple. E ki nou anvi, nou, enn zenn nasion, enn zenn demokrasi? Nou anvi avanse ansam, nou anvi gagn enn lidantite ansam. E kouma nou pou gagn sa? Se kan nou pou kone kot nou sorti, kisannla nou ete. E bann kamarad, akoz sa, o Mouvman Patriotik, nou insiste boukou pou ki le Premie Minis met an pratik seki li'nn promet an 2016 dan so bidze. Li'nn promet enn mize lesklavaz ki pou interkontinantal, savedir ki pou relie nou avek Mozanbik, Madagaskar e tou lezot pei Lafrik, pou ki nou ena lien avek pei nou bann zanset, pou ki nou konpran nou lidantite afrikin, nou atann ki li fer li. Bann kamarad, mersi pou zot latansion e sirtou pa bliye mo bann mesaz, bann kamarad zenes. Mo kone boukou, boukou pa kone kot nou sorti, parski listwar lesklavaz pa'nn ase rakont li. Listwar lesklavaz inn tro tabou. E akoz sa, zordi, ena boukou dimoun ki melanze, pa pe konpran tro kot zot sorti. Ena dimoun, zot pa sir ki pei zot lanset. Ena fwa nou krwar nou bann lanset sorti zis Lerop. Nou bliye sa leritaz afrikin la. Premie fwa, mwa, mo ti al dan Lafrik. Mo rapel, mo ti ena 22 an. Mo ti al enn pei ki apel Letiopi. Mo ti pe kalkile kouma mo pou fer pou viv laba. Tou sa bann zafer mo pe tande la, lerla mo realize, mo pa konn ditou, ditou pei nou bann zanset. Parski kan ou ariv laba, sa rises kiltirel, sa savoir-fer, sa rises ki existe dan pei nou bann zanset, mo ve dir Letiopi, me dan tou lezot pei osi, li etonan. E zordi, lekonomi mondial dimande ki bann Morisien bizin konekte avek Lafrik, ki li pou so lekonomi, so lidantite, avek so kiltir. Parski boukou investiser pe rod al dan Lafrik. E nou ena enn plas privilizie. Nou ena koneksion avek Lenn, me osi Lafrik. Nou bizin explwat sa o maximum. Mersi pou zot latansion, bann kamarad. Eski nou kapav tap enn lame pou Julia la? Mo pa tande koumsa, hein? Pli for ki sa, zot. Yeah. Sa, se enn kamarad sinser, fidel, pou ki nou tou ena boukou respe. Mo bann kamarad, mo bann frer e bann ser du mouvman patriotik. Eski bann patriot lamem la? Mo pa tande. Eski bann patriot lamem? Eski zot lamem? Wi, zot lamem. E zordi, nou bizin dir enn gran, enn gran bravo au mouvman patriotik, parski sel parti politik zordi ki pe organiz fet labolision lesklavaz. Bravo, bann patriot! E bravo zot ki prezan zordi. Bravo, enn aplodisman pou zot mem. Les mo dir zot, les mo dir zot ki zordi, le mouvman patriotik, dan nou filozofi politik, pou fer politik otreman, Pou nou, labolision de lesklavaz, li osi inportan ki nou fet lindepandans. Li osi inportan ki fet larepiblik. Labolision de lesklavaz pou le mouvman patriotik, li enn parmi bann pli gran fet ki nou bizin selebre dan nou pei. E isi mem dan Tamarin, enn tipe laba dan Yemen, nou al lot kote laba omond, dan Grann Rivier, dan Petit Rivier Nwar. Eski bann kamarad lemond la mem la? Lev lame seki sorti omond la. Eski zot la mem? Zot mem ki zordi le sinbol de sa lalit ki nou bann frer, nou bann ser avan nou finn amene o kou de zot lavi, o kou de zot disan, o kou de zot soufrans, pou ki an 1835, finn ena seki nou apel labolision lesklavaz. 184 bann ane apre, bann kamarad, 184 bann ane apre, nou ankor ena lesklavaz dan sa pei la. Parski lane dernier, enn rapor de Nasion Zini ki enn komite inn rande pou leliminasion diskriminasion rasial, inn dir ki zordi dan Lil Moris, an 2019, ena diskriminasion lor bann desandan esklav. Le mouvman patriotik pran langazman ki enn de bann pwin for de nou konba, se pou eliminn sa diskriminasion ki ou dan Tamarin, ki ou dan Ros Bwa, ki ou dan lemond e inpe partou dan Moris, ou ankor pe sibir, ou ankor pe gagn diskriminasion, ou ankor zordi pe soufer. Le mouvman patriotik, le sel parti ki ena kouraz pou vinn dir ou tout laverite, pou vinn dir ou soufrans. E nou pran langazman, momem, kamarad Alan Ganoo, ek tou bann kamarad dan mouvman patriotik, pou ki nou eliminn sa diskriminasion la dan nou pei, enn fwa ki nou dan pouvwar. Eski ou dakor? Eski nou bizin eliminn sa diskriminasion la? Se sa nou langazman. E sa nou pa pe dir li anler anler, nou pe dir li dan fon nou leker. Dan fon nou leker, zordi nou pe dir ou, pa kapav kontign ena diskriminasion dan sa pei la. Nou bizin trouv bann solision. E ansam avek ou, ansam avek le mouvman patriotik, nou pou amenn enn nouvo ler. Nou pou amenn enn nouvo konba. E li pou ekrir nwar lor blan dan manifes. Non selman nou bizin konbat lamizer, me nou bizin konbat osi sa diskriminasion ki pe fer zot tou soufer isi dan sa pei la. E le mouvman patriotik, mo kamarad Alan Ganoo, dan sa sirkonskripsion la, pe fer boukou. Me nou kone ki nou pou fer ankor plis. Nou pou fer ankor plis dime kan nou pou dan pouvwar pou zot. Parski nou rekonet, nou rekonet ki zordi ena enn soufrans, ena enn lamertim, ena enn retar dan zot fami, dan zot landrwa. E se nou konba. E zot pou ansam ar nou. Eski zot pou ar nou dan sa konba la? Zot pou bizin ar nou, bann kamarad. Se pa pou nanye ki nou fer politik, se pa pou plin nou pos, parski nou krwar dan lalit, nou krwar dan lazistis, nou krwar dan liberte, nou krwar dan legalite. E ena tro boukou ipokrit ki apel Beranze, ki apel Duval, ki finn servi ou, e ki zordi, akoz sa bann dimoun la nou an retar. Me nou pe donn ou parol ki nou, dan pouvwar, nou pou pran ou an konsiderasion an premie, parski se ou ki zordi pe soufer dan sa pei la. Donk, bann kamarad, listwar, nou tou kone. Lepase, nou tou kone. Seki interes nou, se ou lavenir. Eski ou dakor ki nou bizin get ou lavenir? Se sa zordi nou konba. Nou konba pou ki sak konpozant de lasosiete morisienn pa santi li exkli, pa santi li rezete, pa santi li andeor di devlopman. Nou bizin fer nou posib pou ki nou tou ansam amenn enn konba pou ki ena enn linite dan lazistis sosial pou tou Morisien dan sa pei la, ikonpri zot ki isi prezan. Mo ti anvi dir zot sa, parski sa fer mo leker fer mal. Ziska zordi nou ankor pe lager pou ki nou kapav trouv sa lazistis la. Me zordi mo krwar ki enn parti ne ki apel Mouvman Patriotik, ki nou koz enn langaz kler. Nou koz enn langaz sinser. Nou koz enn langaz vre. Nou napa pou koz manti e nou pa per pou dir laverite. Seki pa kapav antann laverite, mo bien sagrin zot. Me laverite res laverite. E mo dimann zot tou, zordi isi prezan, marse deryer le Mouvman Patriotik pou lavenir sa pei la. Viv le Mouvman Patriotik! E mersi bann kamarad, bonn fet. Bravo zot tou prezan. Mo pou pas enn ti mesaz parski nou ena plizier group pankor mont lor podium. E taler la, kouma kamarad met de laseremoni ti pe dir, nou ena enn sirpriz pou zot taler. Enn artis sirpriz ki pe vini pou vinn klotir sa zoli fet ki nou pe fer, sa fet de laliberte la. Bann kamarad, kouma Jean-Claude inn dir, gran, gran parti politik ki ena boukou larzan dan zot lakes, pa finn mazinn fer enn fet kouma nou pe fer azordi, pou rann omaz a listwar, pou rann omaz a lamemwar de nou bann anset ki'nn kontribie pou le devlopman de sa pei la, kouma kamarad Tania fek explik zot. Me nou, zenn parti ki nou ete, trwa bann ane lexistans, nou panse li devwar enn parti politik amenn so bann sinpatizan e rapel a Lil Moris e a so bann sinpatizan ki ti ete lesklavaz e ki kontribision sa bann esklav ki'nn meurtri, ki'nn asasine, ki'nn mor kout bal, kout bayonet, ki'nn zet zot lekor depi Lemontagn Morn par laper, par lafreyer, ki'nn persekite kouma bann lisien, kouma bann zanimo. E se gras a zot disan ki'nn verse ki Lil Moris inn konn so devlopman. Se le devwar d'enn parti politik pou vinn rapel sa. Se akoz de sa, bann kamarad, trwaziem fwa nou pe refer seki nou pe fer le 1er fevriye, lavey enn 1er fevriye. Nou ena anvi azordi pa vinn amize, pa vinn fer tam-tam. Nou ena anvi azordi, atraver lamizik, sa sega tipik la, vinn rekonekte nou avek listwar nou pei. Parski nou pa kapav bliye sa letap douloure ki Lil Moris inn kone pandan plizier zane atraver sa dominer ki'nn fer a enn ras, a enn kategori de limanite, bann kamarad. Nasion Zini inn apel lesklavaz le pir krim ki limanite inn kone dan so listwar. Le pir krim ki nou sivilizasion, depi lanesans de Zezi Kri ziska zordi, inn kone dan so listwar, bann kamarad. E lesklavaz, kan nou mazine, ki li ti ete anverite? Li ti ladezir, lavolonte de sertin pei ki ti pli ris, ki ti pli avanse, vinn explwat enn pei, vinn kokin rises sa pei la. E fode pa nou tom dan enn piez ki swadizan bann seki ti vinn dan Lafrik, ti vini pou vinn devlop Lafrik, ti vinn ed Lafrik. Li napa vre sa, bann kamarad. Kan lesklavaz ti rant dan Lafrik, Lafrik pa ti enn pei soudevlope. Lafrik ti ena so bann rwayom, ti ena so bann lerwa, ti ena so bann larenn, ti ena so bann prins, ti ena so rises, ti ena so lor, ti ena so diaman, ti ena so mineral. Ti ena enn sivilizasion dan Lafrik. Li pa vre, bann la rod fer ou krwar ki kan zot ti vinn dan Lafrik, zot ti pran esklav pou vinn vande dan Lerop, dan bann lezot pei. Lafrik ti enn pei de bann barbar. Li napa vre, sa, kamarad. Se enn mit ki sertin istorien inn rod fer nou krwar. Mo redir zot, Lafrik ti enn pei devlope sa lepok la. Me selman, li ti pli feb. Se akoz de sa zot inn resi fer sa dominer la. Alor, akoz sa donk, bann kamarad, nou bizin rapel zot, bann kamarad, nou bann kamarad, bann sitwayin morisien de desandans afrikin, zot pena nanye pou ont zot pase. Li vre, inn masakre zot kiltir. Li vre, parey kouma dan boukou pei, bann desandan esklav inn perdi zot lang, inn perdi zot kiltir akoz dominer, lopresion ki'nn fer kont zot. Me azordi, zot dan nou pei Lil Moris fier, dan nou Larepiblik de Lil Moris, bann desandan esklav ena enn kontribision mazer dan sa progre, dan sa devlopman ekonomik ki nou'nn fer la. Se akoz de sa, azordi, nou bizin napa dakor avek seki inn pase dan nou pei. Zordi, Nasion Zini pe rapel nou ki dan Lil Moris ena enn diskriminasion kont enn kategori so bann sitwayin. Lakonpozant lapli apovri dan nou pei, lapli ariere ekonomikman, se bann desandan esklav. Li ankor koumsa an 2019. Nasion Zini fek dir sa an novam, oktob lane dernier. Nou'nn gagn kalot, nou gouvernman, kan finn al divan Nasion Zini, nou minis de lazistis inn bizin bes latet anba kan inn gagn sa kalite kritik la. Be napa kapav kontigne ek enn Lil Moris a de vites. Lil Moris, li apartenir a nou tou, e li devwar de prosin gouvernman pou vinn retablir sa lazistis, pou vinn fini avek sa linzistis ki finn arive dan nou pei, ki finn amenn enn parti de nou bann sitwayin dan enn leta osi difisil ki sa. Se akoz de sa, bann kamarad, dan enn rapor Komision Zistis e Verite, ena boukou problem ki sa komision la, sa rapor la inn montre. E dan nou sirkonskripsion mem isi, bann kamarad Le Morne ki la, bizin rapel, sa rapor la inn dir, bizin redonn bann kamarad Le Morne later ki ti apartenir a zot bann anset. Bizin retourn zot sa later la. Sa later la pou zot. E zordi mo pe lir dan lagazet, ena enn ti fami de desandans kolon ki'nn aproprie later bann gran dimoun, bann anset, bann esklav, e pe persekit zot, pe rod met zot deor lor sa later la. Pa bizin zot trakase, bann kamarad Le Morne. Parey kouma Jean-Claude inn donn zot enn langazman, mwa osi mo pe donn zot enn langazman, enn promes. Dime nou o pouvwar, nou pou regle sa problem Le Morne la. Dimoun Le Morne bizin regagn so later, parski zot dimoun, zot gran dimoun ki'nn plant may, ki'nn kiltiv sa bann later la konbien letan. Me ki finn arive dan nou pei? Bann dimoun ki ena gran avoka, bann dimoun ki ena larzan aste noter, pey avwe, pey avoka, al Lakour Siprem. Preskrir later malere. Boukou fami kreol inn perdi later koumsa, parski bann dimoun pli ris inn kokin zot later. Zot, zot pena gran avoka, zot pena gran avwe. Bann la inn fer travay la akoz rises ki zot ena. Samem pli gran linzistis dan nou pei. Parski nou napa kapav azordi dan Lil Moris de 2019 aksepte, toler sa kalite linzistis la. Akoz sa donk, bann kamarad, mo pou terminn la. E mwa, mo dir zot, kom le prezidan Mouvman Patriotik, mwa, ek tou bann kamarad dirizan ki la, ki mo pa pou kapav salie enn par enn, tou bann dirizan di UMP, nou'nn swazir Tamarin, nou'nn vinn lwin laplaz, nou'nn fer enn fe de kan, nou leker kontan, nou konsians trankil. Dime nou pou al depoz zerb, dime nou pou al dan lames, dan lagolet. Nou, nou anvi vremem enn pei kot ena enn sel lepep, enn sel nasion. Nou anvi vremem, get deryer mwa ki ena la, pou enn pei ini, zis e lib nou anvi linite de tou kominote, nou anvi enn pei kot ena lazistis. Arete enn ti group dimoun bwar disan mazorite dan sa pei la. Nou anvi enn pei lib, kot arete pas lalwa dominer, kot arete ferm dimoun brit, kot arete lapolis fer dominer, nek may ou, kan li get ou figir, kan li get ou seve, koumadir, ou fer seki bann la apel enn dele fasies, savedir ou manier ki ou ete fizikman, koumadir ou enn kriminel. Nou napa dakor avek sa kalite linzistis la, bann kamarad. Akoz sa, zot kapav kont lor Mouvman Patriotik dime nou gouvernman. Sa kalite problem la bizin met enn fin, bizin aret ena diskriminasion dan sa pei la. Bizin enn sel lepep, enn sel nasion, bann kamarad. Donk, mersi. Mersi bann kamarad 14. Mersi bann kamarad lezot sirkonskripsion. Mersi Quatre Bornes. Mersi Port-Louis. Mersi Vacoas. Mersi tou bann lezot patriot ki sorti lezot sirkonskripsion. Kouma mo dir zot, le Mouvman Patriotik, li enn parti de tou Lil Moris. Nou kapav pa pli gran parti di pei, me nou le parti ki tou Morisien kontan, lavil, vilaz, tou kominote kontan, parski nou enn parti ki pe lager pou ki diskriminasion arete, linzistis arete dan sa pei la. Donk, mersi bann kamarad. Pou kontigne, mo nek dir zot enn dernie zafer. Ena enn sirpriz pou zot. Bann kamarad Agalega pou mont lor sa podium la taler pou vinn partisip dan nou fet. Zot kontan, zot pa kontan, bann kamarad? Agalega, kot dimoun pe pas mizer laba. Me selman, pli zoli ki tou, lasirpriz, les mo dir zot lasirpriz. Kamarad Sky To Be, li pou vini, mo espere li pe vini, li promet mwa li pou vinn klotir sa fet la. Anou amize, mersi, viv Mouvman Patriotik, viv nou zoli pei, Larepiblik de Lil Moris. Mersi, bann kamarad.